Tainá entrou já? Empecemos a hablar de los antidepresivos. El grupo está compuesto por Nathan, Stephanie, Mariana, Larissa, Celina, Tainá, Larissa, Gianela, Mateus, Eloísa, Adriel, Fernanda, Ligia y Regiane. Los episodios de depresión se caracterizan por una sensación de tristeza y desesperanza, incapacidad de sentir placer en actividades rutinarias, cambios de sueño y apetito, pérdida de vigor y pensamientos suicidas. Los fármacos antidepresivos utilizados en la clínica potencian directa o indirectamente las acciones de la noradrenalina y la serotonina. Quien recibe tratamiento con cualquier antidepresivo muestra una mejora de los síntomas y cuando alcanza un nivel de 50% o más de reducción de los síntomas, se conoce como una respuesta terapéutica. La clasificación es según su estructura química o propiedades farmacológicas. La estructura cíclica serían los anillos de benceno, caracteriza a los antidepresivos heterocíclicos, tricíclicos y tetracíclicos. Las ADT se dividen en dos grupos, as aminas terciárias e aminas secundárias. La maprotilina y la moxapina son antidepresivos tetracíclicos bastante semejantes con las de ADT y se abordarán dentro de esta clase de antidepresivos, que serían los inhibidores de monoaminoxidasa, inhibidores selectivos de la recaptación de monoaminas, inhibidores selectivos de la recaptación de serotonina, inhibidores selectivos de la recaptación 5-HT y NE, inhibidores de la recaptación de 5-HT y antagonistas de alfa-2, estimulantes de recuperación de 5-HT, inhibidores selectivos de la recaptación de NE, inhibidores selectivos de la recaptura de EA y antagonistas de los receptores adrenérgicos alfa-2. El mecanismo de acción funciona aumentando el tono psíquico, mejorando el estado de ánimo, el conforto emocional y el rendimiento del paciente, inhibiendo los receptores de serotonina, que son los responsables de sensaciones como el buen humor, pues las personas deprimidas tienen niveles muy bajos de serotonina en el sistema nervioso central. El efecto antidepresivo se produce en un aumento de la disponibilidad de neurotransmisores en el sistema nervioso central, como serotonina, 5-HT, noradrenalina, norepinefrina y dopamina, junto con una disminución en el número de neuroreceptores y aumento de la sensibilidad. Al bloquear los receptores de 5-HT2, funcionan como un antimigráneo. El aumento de neurotransmisores en la henidura sináptica se produce mediante el bloqueo de la captación de norepinefrina y serotonina en la neurona presináptica o mediante la inhibición de la monoaminoxidasa, que es la enzima responsable de inactivar estos neurotransmisores. Los antidepresivos necesitan 2 semanas para producir la mejora o al más tardar 2 semanas. La farmacocinética de los antidepresivos comparte varias características iguales. La mayoría tienen absorción oral bastante rápida, alcanzan niveles plasmáticos de 2 a 3 horas, se unen firmemente a proteínas plasmáticas, sufren de metabolismo hepático y aclaramiento renal. Y de reacciones adversas, en general, se encuentra la taquicardia, la disfunción sexual y reacciones anticolinérgicas. Los antidepresivos más modernos, a pesar de tener una mejor tolerancia, todavía también tienen reacciones secundarias. Las más comunes son problemas gastrointestinales, dolor de cabeza, falta de coordinación motora y cambios en el sueño y en el nivel de energía. Las indicaciones y uso. Estos medicamentos se utilizan para tratamientos antidepresivos. Además de estos trastornos, estos fármacos actúan de manera significativa en otras condiciones de salud como síndrome de ansiedad, síndrome de hiperactividad, dolor, trastornos alimenticios, cese del tabaquismo, bupropiona, problemas en el desempeño sexual, trastorno disfórico premenstrual y enuresis nocturna. El tratamiento con psicoterapia es necesario como parte del tratamiento y se hace necesario para que el paciente obtenga un resultado adecuado y efectivo. Los principales medicamentos representativos. La imipramina fue el primero representante de los antidepresivos tricíclicos que bloquean en mayor o menor grado de recaptación de las aminas biógenas noradrenalina y serotonina.
y la iproniazida dio origen al grupo de los inhibidores de la MAO. Los antidepresivos pueden clasificar por una clasificación sencilla. Es la de antidepresivos de la primera generación, antidepresivos tricíclicos, y segunda generación, inhibidores selectivos de la recaptación de serotonina y diversas variantes. Los principales medicamentos representativos. Los inhibidores selectivos de la recaptación de serotonina. Los fármacos fluoxetina, citalopram, escitalopram, paroxetina, sertralina. El mecanismo de acción son los bloqueos altamente selectivos de SERT y poco efecto sobre NET. Los efectos: aumento agudo de la atividade sináptica serotoninérgica, mas cambios mais lentos em várias vias de sinalização e atividade neurotrófica. Las aplicações clínicas: depressão maior, transtorno de ansiedade, transtorno de pânico, toque, transtorno de estresse pós-traumático, sintomas vasomotores, perimenopausia, transtorno de alimentação. La farmacocinética, toxicidade. Semividas de 15 a 75 horas, atividade oral, toxicidade, bem toleradas, pero provocam disfunção sexual, risco de síndrome serotoninérgico, como IMAO, interações, algumas inibidores de CIP, fluoxetina, 2D6, 3A4, fluoxamina, 1A2, paroxetina, 2D6. Los fármacos: duloxetina, venlafaxina, levominacipran. Os mecanismos de acção: bloqueiam moderadamente seletivo de NET e SERT. Los efeitos: aumento agudo da atividade sináptica, serotoninérgica e adrenérgica. Las aplicações clínicas: depressão maior, transtorno com fibromialgia crônica, dolor, sintomas, perimenopausia. Farmacocinética: la toxicidade anticolinérgica, sedação, hipertensão, interações de venlafaxina, alguma inibição de CIP-SD6, duloxetina, interações de desvenlafaxina, CIP344, com levominacipran. Los fármacos imiprina e muitos outros. Mecanismos de ação são NET e SERT, bloqueio misto e variável. Los efectos: similar a los IRSN, además de un bloqueo significativo del sistema nervioso autónomo y los receptores de histamina. Las aplicaciones clínicas: depressão maior que não responde a outro fármaco, transtorno de dolor crônico, incontinência, TOC e comipramina. Farmacocinética: vida média prolongada, substrato de CIP, metabólitos ativos, toxicidade, anticolinérgicos, efeitos abloqueantes, sedação, aumento de peso, arritmias e convulsões e sobredoses, e interações, inductos e inibidores de CIP. Acá tenemos el caso clínico. La paciente que vamos a apresentar tiene 22 anos, com diagnóstico de transtorno depressivo recorrente, com episódios atuais graves, sem sintomas psicóticos. Os sintomas de sua patologia apareceram em 2016, quando foi ao médico com queixa principal de desânimo com a vida e estudos, e por isso já não conseguia mais fazer suas atividades da vida diária e acadêmicas. Además disso, a paciente já apresentava comorbidades como transtornos oculares, ambliopia esquerda, hipermetropia e astigmatismo em ambos os olhos. Apresenta também transtorno de déficit de atenção e hiperatividade.
Recurriu ao neurólogo debido a las queixas de cefaleia, tendo ao redor de 2 crises por semana, há 7 anos atrás. Ao exame de imagem tomográfica não apresentou nenhuma alteração, pero em 2015 foi em busca de um cardiólogo, que ao fazer ecocardiograma, mirou que as palpitações que sentia era devido a uma repolarização ventricular alterada. Em relação à sua história familiar, tem precedentes de pré-existência, como depressão, crises de estresse, câncer de mama, diabetes mellitus tipo 2, obesidade mórbida, hipertensão, hipercolesterolemia, artrose em las rodilhas e ansiedade. Ao exame psicológico, se apresenta irritada, exausta, tem desregularização do sono, habla muito rápido, pensamento lento, pero coerente, consciência preservada, contesta bem questões simples, dificuldade de compreensão e elaboração de ideia, efetividade diminuída, assim como sua capacidade de expressar seus desejos, e psicomotora, humor depressivo, estado mórbido presente, pero pretende volver a estudar. Considerando o caso clínico analisado, você pode afirmar que a paciente tem um diagnóstico sindrômico de depressão severa com ideação suicida. Se caracterizam por uma tristeza lo suficientemente severa ou persistente como para interferir em el funcionamento e muitas vezes para diminuir o interesse ou o prazer pelas atividades mencionadas em el caso clínico. Não existe uma causa exata, sendo essa desconhecida, devendo tomar-se como primordial a provável implicação de la herança citada em los membros da família. Habitualmente, o tratamento para depressão recorrente grave existem alguns protocolos farmacológicos, pero para esta paciente se indicou o cloridato de estalopram, 10 mg, e Remileve. Em la primeira consulta, e apresentou melhoras de los sintomas aproximadamente 3 semanas depois do início do tratamento farmacológico. Sin embargo, este medicamento deve administrar-se por la via oral, já que seja em forma de gotas ou de comprimidos, uma vez por dia. As doses habitual é de 10 mg ou de 10 gotas, dependendo da resposta individual. A dose pode aumentar-se hasta um máximo de 20 mg ou de 20 gotas. Ai. A dose habitual é de 10 mg ou de 10 gotas, dependendo da resposta individual. A dose pode aumentar-se hasta um máximo de 20 mg ou de 20 gotas diárias. Por lo general, se requerem de 2 a 4 semanas para lograr uma resposta antidepressiva. Tras a remissão de los sintomas, se requer um tratamento de ao menos 6 meses para consolidar a resposta. Como observamos em el caso clínico, o efeito esperado de la medicação e seu ajuste de la dose se realizam segundo o retorno do paciente. Graças por sua atenção.